Me han preguntado varias veces cuál es la diferencia entre los trucks rígidos y los radiales, y a petición de la tripulación es lo que vamos a responder hoy. Soy Oscar Gálvez y esto es Maquinista 3029. Para quienes aún no saben, un truck o bogie es una estructura que porta los ejes y las ruedas del equipo ferroviario. Su función es soportar el peso del tren y permitir que se mueva suavemente por las vías, incluso en las curvas. Lo que vemos aquí son trucks High Add de General Electric. High Add es una contracción de High Adhesion o alta adherencia en español. Este tipo de trucks mantienen sus ejes paralelos en todo momento, por esto se les conoce como trucks rígidos. Este diseño se introdujo con la serie Dash 9 en 1990 y hasta el día de hoy sigue siendo utilizado. En cambio, la locomotora que tenemos aquí lleva un truck steerable o direccionable en español. Este tipo de truck se adapta mejor a las curvas porque mueve lateralmente su eje central, lo que mejora tanto la estabilidad como la adherencia. A este tipo de truck se le llama truck radial y General Electric lo empezó a usar en 1993 con el lanzamiento de las AC4400CW y lo sigue usando a la fecha. Tanto el High Add como el Steerable son opciones válidas que los fabricantes ofrecen según las necesidades del cliente. Por cierto, si disfrutas de este tipo de contenido, considera suscribirte al canal y hacerte miembro. Así, accedes a material exclusivo y ayudas a que este proyecto siga avanzando. Ahora bien, algo que confunde a muchos aficionados es que siguen viendo las locomotoras como si fueran autos de exhibición, cuando en realidad son herramientas especializadas diseñadas con objetivos muy concretos. Por eso es un error pensar que un modelo, un truck o un fabricante es mejor que otro. Cada ferrocarril tiene sus propias necesidades operativas y es ahí donde entra la variedad de opciones que vemos hoy. Y hablando de eso, un dato importante que casi nadie conoce es que el sistema de trucks radiales no fue diseñado por General Electric ni es exclusivo de ellos. De hecho, la idea es mucho más antigua. Ya desde la Edad Media las carretas se articulaban para adaptarse a caminos sinuosos. En 1865 apareció el llamado eje Adams, un eje autoalineante que se ajustaba al trazado de la vía para guiar las locomotoras de vapor. Y fue hasta la década de 1970 que esta idea se adaptó formalmente en un truck ferroviario moderno para reducir el desgaste de las ruedas. ¿Te lo imaginabas? A veces lo más moderno tiene sus raíces en ideas que vienen desde hace muchos siglos. ¿Tú sabías esto? Cuéntamelo en los comentarios y dime si te ha sorprendido tanto como a mí, porque lo que viene a continuación es lo verdaderamente interesante. El primer fabricante norteamericano en implementarlo fue EMD. En 1992 lanzaron la SD70 con un truck radial llamado HTCR. Sí, esa R al final es por radial. Su contraparte rígida, el HTSC, no apareció sino hasta 2003 y se ha utilizado en modelos como las SD70AC y SD70M2. Por su parte, General Electric adoptó el sistema un año después, en 1993, cuando lanzó las AC4400CW, pero lo ofrece de forma opcional, así que muchas unidades llevan los trucks High Add. Y por esa razón, en la práctica, la mayoría de locomotoras General Electric entre 1993 y hoy
llevan trucks high-add, mientras que en el caso de AMD ocurre lo contrario. La mayoría de SD70, SD80, SD90 y sus reconstrucciones usan trucks radiales según las necesidades del cliente. Estas locomotoras llegaron a tener más de 6.000 caballos de fuerza y aunque suena increíble, irónicamente, eso fue justo su mayor problema. ¿Quieres saber por qué? Te lo cuento en este video que está apareciendo aquí en la pantalla. Nos vemos en la próxima. Un abrazo.